Thank you.
Good!
Johannes und Zucker. Zucker. Thank you.
Thank you.
Drop!
What?
Thank you.
Thank you.
所以还是觉得这方面也还对，这都是把这个关注点聊的。哎，那不是，我就从工作最多。Wir sind hier ein Bild. Wir sind hier
Thank you.
så starter kampen. Thank you.
Come on to your point. Come your way.
ingen grund til det. Jeg tror bare, at du skubber den op til mig. Det gør jeg. Det gør jeg bare. Thank you.
Thank you.